خوتي، جيتكم فيديو جديد بالنسبة ل module force de vente. غادي نشوفو la correction ديال le cas d'application suivant بالنسبة l'examen de fin de formation. La première question: les tests d'aptitude sont considérés généralement comme des outils de sélection valides. Les tests mesurant les aptitudes intellectuelles portent sur les habitudes cognitives des candidats, c'est-à-dire la compréhension verbale, la fluidité verbale, la mémoire, le raisonnement par induction, l'aisance numérique, la rapidité de perception et la visualisation spatiale conçus pour prévoir le succès scolaire. قالك هاد les tests d'aptitude intellectuelle كيصلحوا لنا باش نلاحظوا la réussite professionnelle، يعني النجاح المهني في غالبية ديال les postes. La deuxième question: non, l'entreprise doit procéder à une segmentation efficace ديال ال clientèle. خصها دير لنا هاد الشركة واحد التقسيم فعال بالنسبة les clients بجميع les catégories ديالهم مقارنة بال chiffre d'affaires، fréquence de visite و les gros clients اللي كيحققوا لنا واحد ال nombre ديال les ventes. هادوك خصنا نتريتيهم intensivement. Les moyens à doubler leur fréquence et les petits clients à réactiver. بالنسبة لل troisième question: calcul du nombre total annuel ديال les visites clients بالنسبة les 5 catégories ديال les clients. بالنسبة لل formule باش نحسبو ال nombre de visites totales pour chaque catégorie، نديرو ال nombre de clients et prospects fois fréquence de visite pour chaque catégorie. Pour le total، كنجمعو les totals ديال chaque catégorie، بالنسبة لل catégorie A زائد B زائد C زائد D زائد E، باش يعطينا le nombre total ديال les annuel ديال les visites clients اللي هو 3090. بالنسبة la taille optimale ديال force de vente، عندنا 44 سيمانة، درنا 52 سيمانة اللي كيخدمو، ناقص واحد، ناقص واحد، ناقص جوج، هادو راه déjà عندنا في المعطيات ديال التمرين. بالنسبة les 4 jours ouvrables، 5 jours ناقص 1 jour تعطينا 4 jours. بالنسبة لل nombre total ديال les visites، 44 في 3 في 4 تعطينا 528 visites. بالنسبة 3 visites par jour نساوي لنا 44 في 4 اللي هي 176. 44 هي ال nombre de semaines اللي كيخدمو و 4 هي les 4 jours اللي درنا 5 ناقص 1. بالنسبة la taille optimale كتساوي لنا nombre total ديال les visites اللي هو 3090 على nombre total ديال les visites هي هو 528، تعطينا 5.28 vendeurs، هي 6 vendeurs اللي غادي نحتاجو. بالنسبة ل coût annuel global de la force de vente، بالنسبة لل salaire عندنا 5000 درهم في 12 في 6. 5000 درهم هو le salaire fixe اللي كيتخلص به، 12 هي l'année لأن العام فيه 12 شهر، و 6 هي les 6 vendeurs اللي كنا حسبنا déjà. La commission déjà كتطبق على ال chiffre d'affaires، يعني نشدو chiffre d'affaires نضربوه في 6 vendeurs، نضربوه في 2%. بالنسبة لل salaire ديال ال directeur، شدينا 16,000 ضربناه في 40، قسمناه على 100، عطاتنا 6400. هي ال résultat ديال ال salaire directeur 76,800 درهم. بالنسبة les deux chefs de vente، قال كل vendeur كيتخلص 13,000 درهم، نضربوها في deux، يعني deux chefs de vente fois 12 اللي هي 12 شهر في العام. بالنسبة les charges sociales كتمثلنا 20%، ولكن قبل غادي نجمعو ال résultat ديال ال salaire fixe زائد ال résultat ديال ال commission زائد ال salaire ديال ال directeur زائد ال résultat ديال les deux chefs de vente. داكشي اللي خرجنا نطبقو عليه 20% les charges sociales. بالنسبة les frais de vie، قالنا 200 درهم par jour، نضربوها في 528 ديال les visites، نضربوها في 6، يعني 6 commerciaux. بالنسبة ل coût global annuel de la force de vente غادي يساوي لنا ال résultat ديال ال salaire fixe plus commission plus salaire directeur plus ال résultat ديال les deux chefs de vente plus les charges sociales plus les frais de vie، باش يعطينا coût annuel global ديال force de vente، يعني بالعام، يعني خلال 12 شهر. Coût unitaire d'une visite، يعني تكلفة visite وحدة، هي كتساوي لنا coût total nombre de visites. هذه ال formule. بالنسبة للتطبيق ديالها، كنشدو ال résultat ديال coût global annuel ديال force de vente ونقسمو على ال nombre de visites، يعطينا 612.34 درهم تكلفة ديال visite وحدة. بالنسبة les différents prospects auxquels le vendeur doit s'adresser، عندنا les consommateurs finaux، يعني مستهلك final، يعني اللي هو يوصلو le produit، عفوا، les acheteurs. professionnel des entreprises de distribution, le cas des magasins des centrales d'achat, responsable des achats dans les entreprises, prescripteur. Les acheteurs professionnels اللي هما مهنيين، يعني بالنسبة les entreprises، يعني شركات ديال التوزيع. قالك حالة ديال les cas de magasins ديال les centrales d'achat. Centrale d'achat هو regroupement ديال plusieurs entreprises. و responsable des achats dans les entreprises، يعني مكلف بعملية الشراء في الشركة، prescripteur. بالنسبة les formules، بالنسبة لهاد le cas d'application force de vente، le coût d'une visite كيعطينا le coût total على ال nombre total ديال les visites. Le coût annuel ديال force de vente globale، somme de tous les coûts calculés، يعني داكشي les coûts اللي حسبنا كاملين، كتكون من ال salaire plus commission plus salaire directeur plus les chefs de vente، les deux chefs، plus les charges sociales plus le frais de vie. بالنسبة لل pourcentage des visiteurs à fréquence élevée، كيساوي لنا ال nombre total ديال les visiteurs à fréquence élevée، هنا كيحققوا لنا les achats بزاف، على ال total ديال les visiteurs. هكذا كنكون وصلنا لنهاية هاد le cas d'application بالنسبة لل module force de vente، examen fin de formation، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.